Merhaba. Biz de seni arıyorduk. Bir dakikan varsa sana birkaç sorumuz var. Olur, buyur. En iyi yaptığın yemek nedir? Yumurta. Bugüne kadar yaşadığın en heyecanlı an. Baba olduğumu öğrendiğim an. Eğer bir sporda dünyanın en iyisi olsaydın bu hangi spor olurdu? Rally ya da motosiklet. Süper. İzlediğin en iyi film hangisi? Çok zor, bilmiyorum. Belki Godfather serisi. Süper. Peki bu filmde bir karakteri canlandırabilseydin kimi canlandırmak isterdin? Brandon rolünü. En sevdiğin mobil uygulama. Haritalar uygulaması. Peki o zaman en iyi okuduğun tekerlemeyi duyabilir miyiz? Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Gitar mı piyano mu? Gitar. Gitar. Bir gün mutlaka gitmeliyim dediğin ülke hangisi? Kamboçya. Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin aksesuar. Cüzdan. Peki en son okuduğun kitap neydi? Fi. Yabancı dizi mi yerli dizi mi? Yabancı dizi. Bu meslekte aldığın en önemli tavsiye. Kendini bozma. Teşekkür ederiz. Peki, harika bir dizi ve her hafta reyting rekorları kıran bir dizi. Ne kadar oldu dizi başı? İkinci sezonu mudur bu? İkinci sezon ama geçen yıl Ocak ayında başlamıştık. Evet. Yani daha önce başlayacaktık ama problemler oldu, rüzgar, hava şartları bunlar bizi etkiledi. Şimdi 37. bölümü yayınladık. Evet. Ama biz 40'ı çekiyoruz, 41'i Birinci çekiyoruz. sezonda Haçlıları hallettiniz. Şimdi Moğol derdi Şimdi var. Moğollara Onlarla geldik. Aynen. babayla uğraşıyorsunuz yani. Bu yıl Barış'la uğraşıyoruz. Evet. Enteresan bir şey değil mi? Yani bir Moğol karakteri oynuyorsun. Kötü de bir karakter yaptıkları itibariyle ama bela bir durum var ama senin karakterin bir sevildi de yani. Hani bir şey yazan da yok böyle karakterle ilgili. Evet, sevildi. Korkularından yazamıyor. Korkudan da yazıyor böyle. Ya bu kötü karakterin sevilmesi iyi bir şey mi? Vallahi bilmiyorum, iyi bir şey herhalde. Yani benim için iyi bir şey. Ya ne bileyim normalde bizde mesela mafya olur dışarıda da adam onun gibi olur bilmem ne olur. Hani daha kötü düşünürler onun için falan filan hani hep böyle bir algı öyledir. Senin gerçekten herhalde kattıklarınla, oyunculuğunla o iş başka bir yere geldi. Bilemiyorum, ben oynamaktan çok keyif alıyorum. Çok sevdiğim bir rol. Seyirci de çok sevdi. Bakalım, bilmiyorum. Diriliş Ertuğrul'u izliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Sana rol geldiğinde böyle miydi? Rol sana aslında bu hepimiz için ortak bir soru da. Rol geldiğinde böyle miydi yoksa sen bu adam biraz daha böyle olur deyip içine koya koya mı rolü yolda mı hallettiniz işini? Vallahi ilk işte görüşmeye çağrıldım ben. Ondan sonra bu sezon Moğol istilası olduğunu öğrendim. Dedim ki tamam, ben yani Moğol talibim. Olur. İşte çalışmalar başladı Temmuz'un 10'u gibi. Yaklaşık 2 ay falan bir eğitime girdik. Orada işte her gün sabah 8'de 9'da çiftliğe gidildi. İşte attı, kılıçtı, kalkandı, dövüştü falan filan. O var, dil var. Evet, Dilde bir enteresan bir rol. Dili de öğrenmek lazım yani tabii. Orada bir insanlıktan çıkıyorsunuz Evet, zaten. evet. Rol de kendi kendine geldi böyle. Geldi. Aslında çok da üretken rol yani. Dişi bir rol yani. Böyle. Çok güzel. Oyna Oynaması bitmez bir çok rol keyifli yani. bir rol. Evet. Evet. Babacığım Gündoğdu karakteri değil mi? Gündoğdu karakteri yani ben izlerken yani çok net yani ara sıra izlediğim için soruyorum. Orasını daha net anlıyorum. Burasını daha net anlayabiliyorum ama Gündoğdu tam nerede duruyor? Yani ne yapmaya çalışıyor, ne oluyor diye Tam da ortada kalıyor. ortada kalıyor. Yani ortada kalıyor derken Moğol tarafında ortada- olmasıyla ilgili değil. Ama politik olarak da varlığını sürdürmeye çalıştığı için kardeşi kadar da atılgan bir karakter değil. Değil. Biraz daha durgun, biraz daha soğukkanlı olmaya çalışıyor. Ama onun da Türk damarı var, onun da azdığı zamanlar var. O yüzden biraz daha ortada kalıyor diyebiliriz. Abi yazan için ne kadar dertli bir iş Çok ya. zor iş. Çok. Yani bir taraftan tarihi çok iyi biliyor olman lazım. Bir taraftan her tarihsel şeyi koyamazsın içine. Yani bir taraftan izlensin diye süslemen lazım. Entrika koyman lazım. Entrika koyarken eleştirilere Açık yani çok zor iş Tamam gerçekten. yani hani- Ve baktığın zaman dönem itibariyle çok büyük kaynaklar da yok elinde. Yani 10-15 sayfayı geçen yazılı kaynak yok aslında. Onun dışında diğer kaynakların hepsi aslında tartışılan kaynaklar. Evet. Yani hani gerçekten öyle mi olmuş çok da bilmiyoruz. Hani bir kaynak öyle söylüyor, bir kaynak başka bir türlü söylüyor. Genel bir akış var, genel bir kronoloji var. Ama onun dışında ortalamasını alıp evet onun dışında tamamen aslında o kronolojiye uyan bir hayal gücü de gerektiriyor aslında Evet, yazmak. doğru. Sen ama bu işe girerken bir oturtmuş tabii bir korkudan bir tarih canım. kitapları açılmıştır. Bir ne oluyor ne bitiyor. Çünkü Osmanlı'nın bir beylik başka bir dönemi yani. Aynen Hani öyle. ilk dönemi. Ben Hacivat Karagöz'ü izleyen var mıydı aranızdan? Çok güzel. Evet. Bir kısmını ayıp olmasın diye alkışlıyorlar diye kabul etsek bir kısım şeydir yani. Kabul. Ben çok severim o işi. Hacivat Bende çok Karagöz. ayrı bir yeri Aynen. vardır o işin. Bence de güzel iş. Çok güzel bir işti. Gerçekten izlemeyen varsa DVD'sini falan bulursanız alın izleyin. Gerçekten çok yani Ezel Akay'ın önemli işlerinden bir tanesi ama ya bir taraftan da çok keyifli yani tarih dizisi işine yani bir Kesinlikle. heyecanlanır insan teklif geldiğinde.
Aynen öyle. Kostümü, ata bineceğim, dış mekanlar, savaş sahneleri, yeni öğreneceğim şeyler, tarih, Aynen öyle. sorumluluğu, yani bütün bunları yaşadın herhalde sen de girerken içine. Yani hem çok heyecanlı bir kısmı var hem yapabilecek miyiz korkusu var aslında böyle bir şeyin içinde ne olursa olsun. Çünkü tarih dizilerinin öyle bir handikapı da var. Yani komik duruma da düşebilirsin eğer prodüksiyonda eksiklerin varsa. Yani kostümün böyle gerçekten üzerine hani amcandan kalmış gibi durursa. Yani tarih kıyafeti dediğin zaman böyle hani o kumaşlar çok ilginç kumaşlar, perdelik kumaşı giymiş gibi de durabilirsin üstüne. Kesinlikle. Böyle çok tetik bir iş yani. Çok zor bir iş. Ve doğal olarak gergin de oluyorsun aslında bu süreç içerisinde. Bir Ama de üzerine oynadığın karakter çok bir ağır bir kahraman. karakter. Aynen öyle. Yani kahramanı oynayamadığın, onu kahramanlaştıramadığın anda Mahvoluyorsun zaten. Yani onun kurtuluşu hayatın yok boyunca zaten. canı sıkılır böyle bir duruma yani. Sadece dizi için değil. Aynen öyle. Zaten hani işin o aşamasında da Allah'tan böyle bir çok güzel bir sistemimiz vardı. Gerçekten hani 3 ay çalıştık. Hani bu sezonun başında da hani biz geçen yıl 3 ay çalıştık, at bindik. Bütün sezon at bindik. Ve hani gerçekten hani parantez olduğumu Onu soracağım, hatırlıyorum. durumlar nedir yani? Nasıl? Tabii canım. Ha? İnanılmaz Bir yani. ağrı, sızı, herhangi bir şey. Kovboyları çok iyi anlıyorum. Onlar böyle bacakları açık ilk görünüyor yani. İlk bir ay benim için çok sıkıntılıydı. Ha? İlk bir ay çok sıkıntılıydı. At binme işi mi? Zor iş. Abi sana söyleyeyim, ben de Hacivat'ta at bin yani bir süre sonra altında at varmış gibi geziyorsun yolda. Yolda falan böyle geziyorsun yani. Kapanmıyor o bacaklar, bir garip bir durum oluyor yani. Aynen öyle. Ama keyifli, güzel.